Naa fii amen menen tun de, ko fii men en fof. Parce que si moƴƴii hannde, naa onon tun de, ko fii men en fof. Kono anndi ɗo ɓay mi sutaaki kono lan suti, ayi. Na? Min mi sutaaki ko on ɗo waɗde kon, kono lan suti, ɓay haalaaji ɗin mi nanay. Aha. Konnguɗi moƴƴuɗi ɗin fof miɗo anndi. Yo ngaane ni lan de. On sutaaki kono ko waɗde meɗon suti. Jooni fii ka banque ɗon, mbuuɗi waawataa yaltude nii nii. Ɓay ko min tigiri waɗunoo ɗum, kono mi ndaaray ɗo, wallon lan, noddanon lan banque on, mi yewtida, min naɓe ko min nani. Mi ndaara ɗum ɗon kadi. Ko onon wonnoo honno? Anndi, feno kam wiyayno, ko min waɗi ɗin piiji ɗo. Wonde man na retrait waata ko waɗaade laaɓi buy e lewru wooturu ndu. On faami? Donc, ɗum ɗon hay si maapinaali on. Min taw, onon ka wonɗon ɗoo ni, piiji buy hiɗon waawa waɗde, kono on waawataa ɗi waɗde kadi. Si Alla jaɓii, mi ndaaray yeru ko mi waawata woo, mi waɗay. Ɓay hiɗon anndi goɗɗo, piiji fow ko yewtere nden ɓuri. Ɓay onon ka wonɗon ɗoo, on waawataa innugol lan ka golloton ɗon, ɗon wallitaade lan, hara mi alaa mbuuɗi, on lettoto hara ko lettoya. Ay, sinaa ɗum haray ɗon nde woni. Ko goonga mon few, wallaahi. Ko haalɗon kon ɗoo kon fof mi nani. Awa. Problème alaa jooni. Mi yahay mi yiida e maɓɓe, mi expliquana ɓe kadi. Awa. Parce que huunde nden fof ko sabu. Awa. C'est comme sur vous, yandi, parce que andi, là où on est, c'est que je ne peux plus être comme avant. No, i way si Alla jaɓi. Ko iwraa ka Alla woo ko fenaande. Awa. Wallaahi. Si ko sago mon no, hewtirtaano ni. Donc ɓay goɗɗo anndaa ko honno ɗum ɗoo gerdiri. E min kadi ko ɗee balɗe ɗoo fayda tigi tigi on ko non wiirtee. Wowtondirɗen haa haa. No hiɗa kelɗi. Wallaahi miɗo kelɗi. Golle ɗe wattaaɗe, ɗa mari golle ko tawata gooto mara. No gollirta non kadi ko an tun gollirta non. Si tawii tun wiyete ñande laakara, ko wiyaa kon azaabu, ɗum ko lette aliimun muusuɗe. Ha, mo kala hettay. Ɓay mo kala hettay de. Hiɗo wakkili. Woɓɓe gono tongoy kadi ko junuubaaji ɗin tun e hakkeeji ɗi waɗirta ɓe niigoy. Kono onon miɗo anndi on tawaaka e mum. Awa. Majid! Oui. Majid, acci hakke lan faala en yiidu. Ok, yalla. Accu hakke, de nan mi darnima, hara non a seetinaali, ça va? Martude. Ɓe anndi lan? Oui, bien sûr, min lan anndu ma, mais an a anndaa lan. Ok, je vois. Na woni goreejo Ibrahima o? Ko min? Ça tombe bien, mi haala lanndaade fii ma, mais mi waawaali ma yiigol. Ɓay an, ɓay hannde en fotti. Lan mari ko mi haalna ma, ko fof waawaali ma yewtugol. Sagan noon si mi haali na ya seyti. Si tawi na problème ma goɗɗum goo, mi seytinta. Ko fii o goreejo ma bunɗo on. An e makko hiɗon weldi, ɗon naɓidi. O ƴetti confiance makko fof ko fawi e ma, o halfinii ma entreprise o, an ñenteeɗo safɗo ma, ko honno de? Wulay. Wulay. Ok. Jooni noon an alaa ko waɗa si na ya jokku Wulay. Min ko ɗum on nande yimɓe ɓen no haalde. Min noon ɗum ɗon welaali lan. Parce que sa hiɗi goɗɗo, a suuɗataa mo piiji goono ton quoi. Ko ɗum mi faalno ma lanndaade, so tawii réellement ko goonga, parce que on ɗon ko bunɗo mi woni hiide ɗon. On ɗon ko bunɗo non, o alaa hiide hay fus ko woni feƴƴude kon. An non, sa waɗi ɗum non ko goreejo ma, haray ko honno yimɓe ɓen haalta? Ella alaa, mi nanii ko haalɗaa. Mais accee hakke ɗi. Hakke wo alaa. Déjà taw, ko darnuɗaa lan kon, haalanɗaa lan ɗum ɗoo no ŋalɗini lan. Parce que naa mo kala suuɗata lan haalangol siga ɗi haalaaji. Mais an, a oosi darnugol lan, yewta lan siga ɗum ɗoo. Ko wonaa kon haaleede e hoore am. Ko adii kon taw la weltanii ma taw. Deuxièmement kadi, deuxièmement kadi, ɗum ko jamaa wolata, min haaju an alaa e ɗum, loppol an alaa e ɗum. Accu mi jaɓanata. A faami? Sabbo lan, na woli ko wolta kon, accu min kadi mi haala. Ok. Min loppol an alaa e ɗum. A faami? Si no faalaa ɓe wowlay kala ko ɓe faalaa. Min haaju an alaa e ɗum. Ɗum concernaa lan. Ko Alla waɗi kadi, ko a debbo. Naa a gorko. So tawno hara ko a gorko no, haalaaji ɗi mi yewtayno ma ɗin, haa maaya a wejjirtaano. Mais yo Alla accu sabu quoi. Parce que ɗum ɗoo fof, so a yii mi acci, Sabu ko debbo jibini lan ko. Majid. Ko woni kon debbo fof la respect. Majid, sa hii mi haalanii ma, c'est parce que ko en tant que frère et sœur. A faami, si goɗɗo haalanii ma sifa ɗin piiji, ko parce que haray mo hiɗu ma, sinaa non mo haalantaano ma ɗin piiji. Min kadi sa yii mi mettinanaali ma, ma mi haalanaali ma haalaaji goo no ton. Habbo, Majid, habbo de. Sa yii mi haalanii ma ko fof ronki haalde kon, habbo de. A faami, sa yii mi haalanii ma ko parce que ko a kotiraawo. Anndi ko ɗum waɗi? Si tawi ko numéro am faalɗaa. Min numéro ma. Est-ce que e ndaari la wela ma? Ndaara moƴƴa fii Yalla. Min sa yii mi ma acci ndaara la moƴƴa. Parce que ka koto am. Majid, min a yonaa ko mi kelo. Min hay ɓe mi wondi e mum ɓen ko ɓe ɓuru ma hay an kaw valeur fii Yalla. Ah, min kadi mo wondi on e mum no ɓuru ma valeur. An ka hay ko cila tun makko a yiɗa. Acci an feere na ɗo on mo mi anndi ɗon fii entreprise. Ko ñaamugol mum naɓ ma ɗon Majid. Anndi ko ɗum waɗi? Ko darnira lan ɗo ko fii yawagol lan kaw ko golle. Na foutaise. Ko doy mi haalira ma tant que ko frère et sœur. Mais ɓaya waɗiri fii e metti, ɓaya mi metti. Zanni assez. A faami, accir non. Awa, ɗa waawi jokku laawol ma yaa, s'il te plaît. Mi accu fii Yalla, wota meelo ko meelaaki e ma. Mi meelaaki. Mi meelaaki. Mais si naa Alla sali, a hettay. Nani? Alla ko ŋasa koɗaano. Si naa Alla sali, billa walla a hettay kon ɗa wadde kon. Keran ka hombo fii Yalla, hombo kelo ma. Keran an, an mérite keleede. Au fait, Tyson, acca hakke dey. Ko min nulan ma. Mi nuliran ma kadi ko jawwa naatana. Ɗa anndi, ce que hannde ko wonɗaa ɗo, ko a jeune jo. Hiɗa gollude, ɗa heɓande hoore ma. Mais min ko mi torto ma, mi jeeja ma, bere ko wonɗaa kon heɓude, ko yaa zéro. Parce que ko aduna ɗo, piiji ɗin ko haa seeɗa. Alaa ko ari lutti. Hannde a gollay ɗo, hara ɗa heɓude pour sikka hañi ɗum ɗon continue ma luttay. Ɗum luttataa. A faami, min ɗa anndi compte bancaire ji an ɗin fof déjà no bloqué. Ɗa anndi ce que alaa ko ari lutti quoi. Hannde ɗa golli, ɗa heɓande hoore ma. Mi torto ma, mi jeeja ma, ko yaa waaw gérde bere ko heɓataa kon quoi. Parce que ɗa anndi compte bancaire entreprise on déjà taw no bloqué. Mbuuɗi alaa yaltude. Donc, bere ko heɓataa kon, waaw. Ko honto mi heɓata ɗin mbuuɗi ton? Anndi ko heɓataa ɗum. Honto? Ko wonɗaa ɗon gollude. Ko honto woni gollude? A watti ɗum. Na wiilan kadi mbuuɗi ko yalti wo ko e ñaamu. Yen senndodu. A ɗum no. Donc si bloqué ke ko yen fof to yen fof. Déjà ɗum no mi sansi ɗum no hannde kadi. Kala ko heɓeten ko yen zéro. Kadi. Ah. Min ko grand. A suttintaa lan goɗɗo, ŋakkintinaa mi. Déjà na an hollindiri, na e fottaago yaa yiɗude yewtude. Min ko goɗɗo hollindiri e. Ko si no marsa, et puis mi wataa kadi on entreprise. Parce que mbuuɗi ɗi wonɗen ɗin heɓude, ko mbuuɗi a yanganaaki. Ɗum noon la. Ko an addi idée. Donc, arɗo wo mi fumpay. Min on non mi fotta, a suttintaa lan goɗɗum ŋakkintinaa mi. Déjà ko wonɗaa yiɗi ɗo compte on bloqué ma bloquaali. Ɗani mi nani no an e jiwon kono ɗon ko yewtude. Debbo, gorejo ma on de, parce que ko non mi haalirta. Ko yewtuɗon kon fof mi nani. A wi on kelondir. Ka a wowlaali. Mi wowli. On gorejo ma nani fii mum, o annda. Ko ɓayɗa suti o sutaaki ma non goy. Ko ɗum waɗi siɗa waɗde ɗin piiji ɗon fof. Awa ko o sutaaki ma ɗon. Min kadi ɗo nini ka mon ɗo. Soit, ƴettuɗe waɗen kette ɗin fof. Compte on débloqué. Ma a accanaa men ɗum on. Min on ɗo mi sofotaako. Tyson, anndi haa hannde en diskitaali. En diskitataano. Na diskitugol wonde, e yewta woni. Si mi yewtii ma faamam. Ni, ni, si mi dogii mi yehi mi yiidi e grand jo, parce que min e jiwo men yewti. Min e makko men yewti. Ko ɓayɗa anndi hiihin. Problème ji kala ko waɗi ɗo wo, da surcharge koy. A faami? Da surcharge, parce que ko anndi makko woni, na min e makko woni. Hiɗa waɗde boneji ton feere. Hiɗa arde kadi ka senndugol kadi, waɗde kadi feere. Ɓay ɗon ɗa anndi oya sutaaki ma. Min na kanko hollindiri en. Mais ɗum no fof ɗe waɗi. Mi inni min na kanko hollindiri en. Hay so hollindiri en haray ɗum ko seeɗa. Soit wallahi ɗum ɗon débloqué. Ma jokke goɗɗum goo, min on non ko ɗon mi wondi.